Bottle bai. Mobile ni nabai. Chwng to club o salai akol tini pailai hinwi tongo. Bo jeta sadi ka amo to club o paithaknai ma. Agartala ni malik de. Ni tong ni de wansuk. Ni de wansugwi tong. Bar bar o kok no bar bar. Bar bar o kok sakha na. Omo to protest ma khini pai. Chwng to omo kunu mane ani amo to kisi kwrwi. Bo saya kok bar bar saya. FIR khaikha. FIR khe arrest wngya khe ang nije khud thana bwskango thangwi ang thangwi onoson aswk. Omo tei khe tongya bwle. SP sir no rikha. Ha? SP sir no rikha bwle. Omo khe bap karas wansuk tongo. Jai hok, by the way, omo khaidi. Omo no wansukna nango chini borok rok ekta TSF student ni leader president. Omo no samtwi khe horok khoroksa borok amtwi khe Agartala, tamo hwnba Agartala? Agartala malik. Malik de wansuk hinwi tong. Jai hok, omo khe borok bo to seriously manani omo jinis no. To, wamo bini tei kunu intention direct akomo sao ba. Otom. Amo ma khaisi nai si. Salai kolai ni. Abo khaidi, sudu abo khaidi, nono police ni tamo action na. Abo naidi, abo arrest wngya khe, ang ni ta su ni si. Do. Ano khe tangwi buya hino.